Pini pherangke amei kephan nangkok athe ke lahelo. Do or die, long walk to justice mate keng pen kedam kachesong la kechi kebi aso amen ingthan thetik ke chesong bomji pu laso keng pen kedam ke pini an ke ni 12 chok-etlo. Seta laso along ning keduk abirta abang dokoklo. Ning keduk abirta abang lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM akehai lapen EM akehai Surjya Rongphar. CEM kejok kachinilo lake hai Tuliram Ronghang. Alanglitum ahin pen la non kachesong bom aphuthak along lam kaningje ke lake juno dak anchot ta kali, hala arpu pen amatsi lake chetonte pinlo lake. Lasi dak neli kechengsi kaparo dam kangtung abang lahelo. Surjya Rongphar akehai alangli ahin pen kipupon alamthe lahelo. APHLC agenda ke BJP atum ke pachunpi pelo. Nangning hang aling klemnon. Doji donon. Daiji dainon. Ko kangnek ta ingnek chela. Si Surjya Rongphar akehai aphan neli lapu-an kamatha ingdaiji lapen lapu-an akangdai alam ningjeji pu abangke matha si matha un-e pin. Athe alang jutang lammet kaprek kaprek along ta alangli ason khei aphan ason kachera kachitudun dobom theklong bomlo. Seta non la-anchot ta kalilang, alangli ta Hemprek aphan, longri aphan pu risim kangtang parphang tan alangli habit haram kedolok ingdet ingphat chipichek lapu-an kachesong amonitlo. Seta abangphulo, seta non abangke anu kaprek mate abangphu kaprek atum kachesong along abangke aning kapathedunji kalisi lam lapuson akijuno kaningjedun abang lake manghumeme alamlo. Lasi ladak kipudam nangji lapen rat kamatha nangji abang lahelo. Nonke Surjya Rongphar akehai ke alangli monit jongjong ta kalidet. Rat jongjong ta kalidet, alangli ke elected mate rat pen kapahai tang abangphulo. Council along anghoi kangnidun abangphu. Pulotangte rat aphan neli sai klempipo, rat aphan neli lana ponpo, rat aphan neli keduk kesung ahut ta neli chibirta dunpo pu abangphulo kente. Halaso anghoi, halaso arpu kedengdun abangphulo kente. Si non dak Karbi Anglong arlo kachesong atum dokok pulotangte kopi athe kachesong nangkok ma, kopi akesung ma, kopi akeboi ma pu kachibirta nangji vek abanglo lake alangli ke. Kopine alangli rat jongjong pusonte, rat arpu le kedeng kali pusonte la alangliphan kachepatimdun nangji akenang masi ave. Seta non alangli ke hala rat kachari anghoi along kangnidun ke lake neli rat apharman klem pupo alangli methang si kethurlo kente lake. Ilitum kachotoi kalidetlo kente. Lasi council kachari along, kachari anghoi along bangjok abangphu abangphi seta lapuson alam ke ningje nangne jo. Lake ningduk meme lapen hala arpu pen kacheterek helopiklo lake. Helopik hangyanglo lake. Hala dak bangjok ta lapuson rat aphan keklempiji aning hanghe, rat atum keduk kesung aphuthak keklemji, kalana dunji aning hanghe pulotangte laso kachari anghoi along ke jok ta ingnidun nangne. Neli methang mata lason ke ingnidunde. Bangjok ta lason klem nangne. Lake song pu alam kali, dhormo pu alam kali, pine keduk keplang alam kali lake. Halaso ka council pu anghoi along ke lake arat aphan kachelang nangji arpu kedengji atum seta kedo nangji. Lasi Surjya Rongphar akehai sonson lapuson thi atum thinon, reng atum rengnon, seta laso akemang ke papleng pipe pu kaningje abang thu ke lake hala rat chari anghoi along ke lapen akejuno alam arjulong long parke. Kejuno nai ke lahelo. Lapen anparke avelo. Lasi pini rat det matha nangpo. Ilitum kachotoidun abangphu, ilitum kapahai abangphu, ilitum aphan nangkalana nangji abangphu lapuson ilitum aphan thi thinon, rengji rengnon seta nelitum keklem kle pu lason kaningje thu ke lake. Ilitum lake jok ta lake kroi nangne. Jok asong along le klem seta, ajat asong along le klem seta lason alamthe ke jok ta labang ke deng nangne, jok ta kroi nangne labang ke. Ilitum lake pinren nangkokpo lake. Nelitum aphan det kali lake. Rapdet aphansi lake kelangplotlo. Lapen lake APHLC agenda, BJP agenda, tahon lapuson alam kali. Non pini arni ke longri kevirlo pulo tangte, APHLC atum det le kevir kali. BJP atum det le kevir kali, Congress atum det le kevir kali. Kevirlo pulo tangte lake akhei si longri si itum virdetpo lake. Pini dak Karbi Anglong along keche kebe aso atum lapu-ansi, lapu-ansi dak nangchanlo. Kopi asonson kevirdetlo, havar kehar asonson kevirdetlo, Bokajan, Inghan, adong asonson kevirdetlo. Son kaprek kaprek dolang. Ilitum arideng pen ke lake phlut tanglo. Lapu-an ilitum non chetheklonglo. Laso apotsi kachesong ke mati, pini joike. Itum thang kamatha kesung athai avepin joike. Pusonte, lapuson kechipi sungne kenang masi ave. Alanglitum ante risim kangtang oset, ahem re che-oset, apiso aso che-oset. Hele par phangtan, kithi kereng chephere pin pen kachesongpi aphan ante lake. Joike apotlo ma. Karbi Anglong along ke thangta kamatha kesung avedetlo pu tong lapuson kachesonglo mate. Alangli methang achinilo. Pini arni dak ilitum inglong arat Karbi akhei atum ko-an akesung ma. Alangli ta chinilo. Ilitum non kachini abang pule non ko lason kaningje kopilo ante lake. Lasi chiningrilo lapuson junodak, junodak alam abangke ningjejedet nai. Lapen CEM akehai, Tuliram Ronghang aphan sitame lamvoi abangke pinangkokpo, alangli ahin pen kaningjepon abangke lalo. Alanglitum angbong ningke kachetonte le. Lake pini jongjung aphan kejui tangho, pini lasonsi kaningje. Lasi la kacheton ma, kachetonte ma, jongjung aphan kalima kalang ma pu alam, bang aphan jongje aphrang ke alangli methang aphan si charju nang. Alangli kopi arpulo kedeng ke ante. Rat aphan neli lana ponpo, longri longpat neli raikom ponpo pusi halaso anghoi along kangni ke lante lake. Laso kechan lapu-anlo, non ke ilitum alongle phelang ta, bang nangcheraibomlo. Voreng avarsai ta bang nangcheraibomlo, kachari anghoi an ta bang nangcheraibomlo, beha bepar abang tu ke ilitum lake chethan jokhlotlo. Kaningje ta ruipiklo, laso alam ke. Lasi lahaihui alam chepejokji, lahaihui akesung chepejokji pulo tangte, hala arpu along komatsi kedo ma latumsi klem nangkokpo ke ante. Nelitum le keklem mede klem-etpo lake. Sita aron dokok ke ante, hala anghoi along komatsi kangni ma latumsi klemji pukok ke ante, aron ke. Lasi halaso anghoi along kangni nang ke, komatsi keklem kangtung ma, komatsi akhei aphan kacharaikom kangtung ma latumsi ingni nang. Alam ke lahelo. Non la klem ingtungte pu atum la thi thi non reng reng non itum klemklepo atum ke laso anghoi along kangni ke lake, la aron relo lake, a-ot-elo lake. Kangniji a-ot masi avedetlo. Lasi CEM akehai Tuliram Ronghang sitame bang akengtong jongje aphrang alangli. Laso kachesong keche kebe aso amen ingthan nangjipo kachesong ke ningkan throksi non plengbomlo. Laso angbong kopi apotsi klemkledet ma lasi rat aphan chethak nangpo non. Pachini nangpo. Kopi apotsi klemkledet. Athema lake BJP agenda kali, APHLC agenda kali, Congress agenda kali lake rat akemang lake. Lasi alangli non prapjin pen nelitum akengtong, bang akengtong jongje aphrang alangli kopi apotsi klem thekthekrek ma, labang ke lamvoi chipivek nangpo, lamkla chipivek nangpo, lapen Surjya Rongphar akehai ason son abang ke alangli neli ahin pen kachiningri abang ke lapu-an akejun alam kaningje abang ke alangli rat aphan diya chohangsi me, kachesong atum aphan diya chohangsi keme. Athema alangli ta kachesongvek abanglo. Hala kachesong ahut kejong sitsit ke kopu-an akeheno ma alangli ta chinilo lake. Lasi komatne aphan diya chohang pen ke ingdai vokve jok ta. Lasi lason akejuno kaningje apot abang ke thi thi non reng reng non pa arat aphan. Alangliphan haladak anghoi along aning kachothe arat aphansi lapu-an alangli kejong. Pulotangte alangli ke diya chohangsi keme labang ke. Lapen keklemji aphan kapechunji aphansi aning kapathe si kenangji. Lasi la prapjin pen, Surjya Rongphar akehai sitame laso aputhak abang ke alangli lamklar chipisi keme. Lahelo. EM Surjya Rongphar akehai, nanglitum aphan nangputhu, nanglitum, kachesong aling mate nanglitum ning kehang aling ke nangpachunpi-et-elo pusi alangli kaningje tangte, alangli nangpachunpipe, alanglitum nangpachunpipe pulo nanglitum, ephrang kopine asai denglang ma kachesong. Nanglitum ning kehang aling. Ke nangpachunpi thekthe pu kaningje abang ke la, lahelo, hu beni lipu-etlo ke. Ante halaso anghoi along ingninedet nonte. Jongsi nangli klemkle, rat akemang aphuthak nangli klemkle pulotangte halaso kachari anghoi along ingninedet noi. Hala ke Rongphar hem anghoi kali ante. Karbi Anglong Autonomous Council along ke ante. Ingti hem anghoi ta kali, Terang hem anghoi ta kali lake, rat anghoi halake. Lasi rat akemang aphuthak jongsi klemkle, klem ingtungte pulotangte halaso anghoi lo alongsi inine det nangpo. Rat atum kehang aphuthak neli nangklempipe pu kaningje ke halaso anghoi along kangniji a-ot amatsi avedetlo lake, jutkoklo lake. Alangli methangsi neli dak ingni ingtungte pu kachethan ateng mandetlo lake. Lasi alangli lapuson kaningje abangke lake ningduklo, non rat det sitame laso aphuthak abangke lake ase chibi vek nangkokpo. Lapen nelitum kachesong ke lake ingtontelo. Non king pen kedamlok nelitum Karbi Anglong adangpi ke la pachetang-etpo. Laso aphi la-an ta jongsi nangpaplengpipe pulotangte angdeng kaprek sitame nelitum dengthupo sita laso kachesong angdeng ke lake angthun ke lake chimitmelo. Dovekpo lake. Athema do or die pu thi te thi reng te reng chesong nangpo pu laso angdeng kevang nangkok athe abangke ilitum along apor do-elo. Karbi Anglong, Karbi arat, Inglong arat, tribal arat aphan apor do-elo. Non la ningkan 25 angbong ilitum kopine kacharaikomji aphan itum apaisong itum chingkai thip thekthe pulotangte laso angbong ke ilitum ke abe ke-ot ke non otchunsi dolo, kiphlutlo. Anpar ke ilitum ke chesong thomkep, charbu thomkep sita ilitum kacharaikomji aphan ke lake un-elo. Lasi Surjya Rongphar kehai lapuson non kachesong arat atum aphan lapuson nangkejongdun ke alangli akamatha kopuan akangdai ma, alangli methang arje si chepeklanglo lake. Alangli methanglo lake. Si non rat det sitame alangliphansi non ke arju nangpo. Nangli kopisi lason kaningjedetlo. Kopi akamatha penlo. Lapen lapuson non phit kaningjejedetji aphan abangsi ilitum ke jasemet ke pu nangkokpo. Homosti ko side kedengpon ketang tang ke. Pudam nelitum Kopili homosti pensi angbong masi nangchenglo, lapen Amreng ta nelitum phoponlo, Amreng pensi vangthulo, Socheng ta nangpho priprilo, lapen Hamren ta pho pripri asonlo, lapen Rongkhang ta nangpho pri asonlo, lapen non dak Duar Amla ta nangpho prilo, lapen non dak Chinthong. Athe la tovar kengkeng si kevang mati di, amatsi ahomosti ke pu arvi ari ta dokok iti po jo amatsi dak dak pu ta kipu sungkrung. Amatsi ta nelitum Phelangpi pensi nangchenglo, Phelangpi pen Amreng, Amreng pen Jirikindeng, Jirikindeng pen Mokoilum. Mokoilum pen nelitum Somatan pu anglong nangkappetsi lapu la Amreng alangroi. Sansika itum nanghatpetlo, anke pu Tapat vanglo, Rongpangbong. Rongpangbong pen pu Langhempi pen vanglo, Hipi alo. Hipi alo pen Hamren, Hamren pen Langchingbar, Langchingbar pen puthot dak Amtereng. Amtereng pensi dak Kungripi an nangkaplo, lapen Kungripi pen dak non pini Singdoloi along itum dak nangbohathulo. Homosti 26 angbong laso asai dengponji ma nanglitum? Kalang. Nelitum dak non Nijang Karbi Anglong along nelitum la non ni kep angbong nelitum kapachetang aphan bor-iponpo, lapen laso aphi abangke nelitum puthot Nihang anatthu abang ta chengthuphitpo. Ta la abangke, laso kachesong abangke lake angthun ke lake ingtontelo. Angdeng kaprek kaprek tahai sita kachesong angthun abangke lake chimitmelo. Kebeng kephan akesung kedo kedolo, kesung sitame monit pen akesung abangke kali. Bang nangkapasiksakdunpo abangke kali sita dambom pen arve arni, laso abangke tomon kadokave lason abangke doponbomlo, isi keso ke-un-e tame lason ta phoponbomlo, lapen kecho kejun along hadak kachesik dam akasiksak lapuson ta dolo, la me lang akasiksak ta dolo. Lake langdam-etlo pulotangte nelitum akasiksak det kali, haladak nelitum kephodam arong along, hadak rat kachingtangtanglo. Pudam-etlo te nelitum akesung pen ta halatum phan keplang. Athema nelitum ke la kedam arnisi laso kesung kechak amchotlo. Sita hadak rat abangke lake ko-an ningkan ningkan hadak kachechaktanglo. Bisar alam la Tapat alom lam, Somatan Tapat alom lam ke, osomar atum school, osomar aphan school kachethondunji aphan anta alanglitum akesunglo. Ha pu Meghalaya pen hatpet ta halapu peta isi akesung dokok. Ron mai pini alam nangklangpo. Anke halapu phodamde pin pen pu Karbi Anglong lole chehelaji puta puta tovar masi ave. Lapu-an adim ta dodolo, monit kesunji aphan ta kesung, halaso adimsi motorcycle pisun neng. Lapu-an angdeng ta dodo. Lasi lake arnivang school kachethondun neng lapuson angdeng anta phoponlo monit to. Lasi hala Karbi Anglong chingthurlo development do-olo pu laso kaningje abangke ili rong atok ano damlo pulotangte emek hini pen thekdam longlo anke kaningje ta chiklik set. Lapu-an dokoklo. Laso kachingthurpo abang ke. La nane hithi kulat angbong pine atovar ik pathing pathang pensi ilitum chingthurlo pu kaningje abang lake chekeng kelang. Ilitum ahin pen puji pu abang ke. Company ani krehini plenglo. Kalang. Laso angbong pen nanglitum laso kachesong nang pu Central Committee pensi kapathek ma, mate nanglitum jongjong pensi laso aside kedengponlo? Oi, to. Laso aputhak along neli ahin pen puji pu abang ke, neli angthek ta paklang-olo. Laso asong nangkeman kekim kerang amatsi keche kebe aso amen ingthan nangji, keche kebe aso aphan longle patta ingthan nangji, lapen beha bebar keklem, laso license anta ingthan nangji pusi laso asong ke kekim keranglo. Lahelo anujoklo. Laso aphuthak si pini rong atok ano kedam sitame laso alamthe pensi vanglo. Lapen rat amei along anta neli ke laso alam ningjepiklo. Lapen aphijong Central Committee, LA Committee, Constituency Committee, PS Committee chingrumpet, Josing Doloi along ta amei dolo. Hala dapat neli ningje tanglo. Lasi lake song akemanglo, song aphuthak pensi non abang ke laso abang ke klemlo. Lasi komatne komatne kopine kaningje pen ahoklo, rat aphan isi manghu meme abirta ta jape japdetlo tema. Seta dak ke kemanghu memeji alam ke avelo. Itum akemang aphuthaklo. Laso akemang kapachunji aphansi lake keklemlo, dak ke thangta, thangnat ta itum kemanghu memeji alam ke avelo. Lapen rat aphan sitame isi kachiningri kangtung lapen kapachini kangtung abang lahelo, la hini dokok na pu alam ta. Penang atum ke isi laso ning kokchiri abang dolo. Lasi hini ke lake do-un-elo lake. Kedo-un-e athe abang lalo, hini kedoji komantulo. Hala inut abang neli do-un-elo, neli kaprek hemprek si dopo pulo tangte la-ansi hini kedoji mati. Lasi Kathar sir le punon, neli le punon, neli abang, neli ta lake mathatheveklo. Kathar sir ta mathatheveklo, seta neli methang mata neli jongjong nangsi chipupo, neli ke akaprek pine hemprek dokoksi laso ajakong ansose paduri thulang, pebop thulang puke mathathepinlo lake. Ha emang along ta mathathelang lahai alam ke, hema namdelang lahai alam abang, lasi laso aphuthak bang jok sitame lake ning kebi ning athai masi ave. Tomon jap-oi, kaprek kaprek alam ahut pen ning bimeme alam ta japi, seta ilitum la ning bimeme alam an abang itum kroitong nangne, laso abang ke ilitum karju ning athai ta dolang, kapatini ning athai ta dolang, lasi menmen laso abang ke kroikre la, ining abang ke chipapipe der asonte mesenpo. Itum kachesong ning ajak ding-olang. Lapen last fight pu nelitum kipupu athe abang lahelo, last fight. Laso kachesong, kapadusi kachesong. Laso kachesong le chunchelo pulo tangte hala neli tame laso arat alongsi virdunpo, neli hem mo neli kachobocheji, neli somar atum anta laso arat alongsi virdun rappetpo. Lasi kevirlo tangte lake vir rappetpo. Lasi la kevir rappetji aphan ke neli ta ning hanghelo. Lapen dak laso kachesong along vang pen neli mehang chepangtingdunji, neli nong chipijunodunji, ma ha neli po neli pai anong chipiju, kapijunodunji aphan le neli ta kevang kalilo. Lasi jakong kethakji aphan pu abang ke asap ta lake, laso abang kamatha ke avelo. Lasi la hini dokokji pu akamatha abang ke la chujeng bat jir ta ave ta neng pu abanglo. Ning thepthip le donon, do-iknon rat atum. Kachiningriji ke lahelo.